¿Había partidos arreglados? Sí. Sé cómo se... Ya somos dos. ¿Cómo se arregló el partido? Hernández tiene el segundo. Todo lo posible para que el equipo así lo pare mal. Aunque juegue con los mismos, ya porque lo pare mal. ¿Qué pasó, Féminis? ¿Dónde mi Féminis? ¿Se acabó el partido? ¿Cuál pinche partido? ¡Ay, el carabón me cambió, loco! ¿Qué onda, Empezó el partido, ya empezó el programa, ya estamos al aire otra vez en este pinche programón. ¿Qué por qué? ¿Qué pedo? Hombre, no, mi chile, es que ¿Qué pasó, Fede? tres partidos del Mazatlán FC de la chingada, cabrón. ¿Qué? ¿No divierten o qué? No, hombre, no entretienen, no divierten, no hacen nada. Bueno, espérese, mi Féminis. Me entretiene más mi perro ahí dando vueltas. ¿Queriéndose morder la cola? Sí, eso bueno, mero, ¿no? Hablando de colas y de todo eso, bienvenidos, carnales. Qué bueno que estamos otra vez en este pinche programón que se llama... ¿Cómo se llama este pinche programón? Al chile futbolero, carnal. Estamos en su pinche chile futbolero de cada vez que se les antoja a estos cabrones jugar. Ahora resulta que 3 pinches partidos en que pedo en 9 días. El presupuesto ahí anda, pero mírame hablando del presupuesto, mi chile. Mírame. Ya vas a empezar. Pues que es lo de este programa, mi chile. Bueno, está bien, Fernando. Bueno, el detalle es que hablando de fútbol, como dijeran de mujeres sin canciones, cabrón, pero ahora deja de las mujeres y las canciones. Vamos a hablar, cabrón, de este pinche torneo que la verdad no ha dejado más que pura pinche tristeza, amargura y un chingo de sueño, así como el Fenefut, cabrón. Hombre, mi chile. 3 partidos en 9 días. Hombre. Un promedio de partido por cada 3 días juegan estos cabrones. Como la pastilla cada tercer día, mi chile, hombre. Madre. Oye, bueno, ¿qué pido? ¿Cómo estuvo lo de Mazatlán FC de esos 3 partidos? Vamos a empezar por el principio. Vamos a empezar por el principio. El partido que fue el 7 de agosto cuando jugó contra el Toluca. Hombre, cabrón. Si le ganó el Mazatlán FC, compas. La neta fue porque el Toluca no la metió ni por adentro ni por acá, neta, ni con el sin portero la metía eso. Ni al arcoíris le metía un pinche gol el Toluca, cabrón. Vimos esas acciones que dice el Fenesfut, cabrón, donde la verdad da tristeza, cabrón. Primero porque no hay aficionados, eso por supuesto, pero da tristeza de ver un nivel de fútbol tan mediocre como es el fútbol mexicano, cabrón. Y ahora se acrecenta cuando no ves a la gente allá, porque tú sabes, la gente allá pisteando y en la peda. Inicia árbitro vendido y grite, a lo mejor pinche partido está aburridísimo, pero aquellos güeyes están haciendo un show y a veces, hay veces como ahora. A desestresarse. Por eso, hay veces como ahora vemos que el aficionado número 12 o el jugador número 12, que en este caso es el aficionado, pues da un chingo de espectáculo, cabrón. Porque ahora que estamos viendo estos pinches partidos, pues no aguantas 15 minutos cuando ya estás echándote una pestaña. Ronque, cabrón. Bueno, en el partido contra Toluca, Michele. ¿Cómo ves el parado? Y no te vayas a sentar, pero ¿cómo es el parado? 2-1 ganamos, ¿no? Y así es. Pinche goles, si quieres ahí, corre video. A ver, corre video, cabrón. Corre video. Vamos a ver esto. Ahí va, fíjate nada más, ¿no? Viene centro. ¡Hombre! ¡Qué pinche golazo! ¡Me cae de más! ¡Qué golazo, cabrón! Aristagueta. Ay, güey, yo pensé que era Chespirito, güey. No es el Chicharito, loco. No, yo pensé que era... Meten los goles. Se ve nada más. Ay, güey, ¿qué pedo? ¡Ah, gol! Gol, metió con el Bueno, no hay pedo. Pero la metió. Ahí va ese Toluca, mira. La pierde en la salida, cabrón, ¿no? Fíjate nada más. Toma la tuya, mía. Entra. Y va para afuera y la mete el defensa en la barrida, cabrón. Eso fue autogol, mi Chile. Mira, fíjate nada más cómo el delantero la va a sacar a tiro de esquina y el otro dice, no, espérate, güey, espérate. Y la mete, güey. El José Ortiz, ese qué bonito peinado trae, mi Chile. No, hombre, cabrón.
Es ¡Qué combinación entre Canelo y Así- Ojeda! Así mero, como dijo la Vilma. Es de Barbie ya usada, güey. Es de esas Barbies usadas, de las que les cortan las greñas. Guacha, guacha nomás. Tómala, cabrón. Sí, le tira la no le encuentra. Ya está. Adentro que están cenando, El cabrón. máximo Fíjate nada futbolista más. ahí. El máximo. Pero ve un error, otro error. Y aquí, pues, para adentro, Uy, cabrón, y para la adentro. emoción del Rosique ahí narrando. Pero ve. Oh, Ve nada más. hombre. Del Mazatlán, Hombre. Fernando. Pero ve cómo abanica. Parece que están en el béisbol, güey. Hombre. Ruge el Kraken. Hombre. Mira nada más. Dice el nombre, El Kraken, cabrón, fíjate nada más. Hombre. ¿Y sabes cuál fue el premio para la Aristeguieta? A ver, ¿cuál fue mi chile? Pues lo mandaron a la banca, Ah, cabrón. cierto. Mete Lo dos, sacaron. mete dos pepinos y lo mandan a la banca, cabrón. Se echó para atrás el Palencia. No, se echó para atrás el Palencia según él para defender y mantener el pinche. Mira, en el fútbol, la neta, en el fútbol, aquellos cabrones que salen a no perder terminan perdiendo, cabrón. Así es. Así de No, sencillo. y estos no perdieron de milagro, mi chile, No. porque pues varios tuvieron, ¿no? No, y déjame decirte, mi Fenesfood, que Échalo. esto de que plantea el partido el Palencia muy mediocre, muy hacia atrás, muy con mucho miedo, cabrón, a querer ganar, a ver cómo chingados salimos de esta. Hasta parece que nada más está esperando, cabrón, que termine la pandemia, que termine esta pinche liga, Hombre. que está, pero de lo más mediocre, e irse otra vez, no sé, a Barcelona, No, cabrón. no, deja tú, Plaza, Chile, no pero sé, mira. chingados. Otros dos juegos hubo. Uno contra el Necaxa que perdió 1-0. Es más, mira, vamos a ver el resumen del juegazo este. Pero fíjense, se va a tardar un chingo porque hubo un chingo de fútbol en ese partido. Échale, ¿no? échale Pero fíjense video. nada más. Fíjense nada más Ahora sí, lo que señores. es el fútbol mexicano hoy. Necaxa, Lucas Pacerini de pierna Pues derecha. ¡Gol! ¡Gol, cabrón! Que el penal al centro, ese sí es Así tener. es, tómala, Tener tómala, penales para tirarlo barbón. ahí, no, la neta. Ahí está. Y ya. Para sacar de este resultado. Eso los fue tres todo. puntos. Eso fue lo más interesante. Lo puedo decir interesante el partido, mi Ese chile. fue todo el resumen de Eso ese fue pinche todo. partido. Eso fue todo. salen Ay. ustedes dos. No, ¿En serio? espérame. Me quedé dormido como media hora yo con ese partido. Y como dicen por ahí, y por eso le pagan a estos cabrones millones de pesos. Estuvo fútbol, mejor, aquí puro béisbol por eso. Bueno, ¿no? fíjense nada más, estaba leyendo allí en las redes sociales, A ¿no? ver, Y échale, creo échale. que va con esto, cabrón. Fíjense nada más el resumen de lo importante que es el fútbol para la clica, para la sociedad, Échale. ¿no? Estaba diciendo por ahí una científica, dice, ¿verdad, cabrones? A este tipo de cabrones les pagan millones y millones de pesos mensuales, cabrón, ¿no? Millones. Sí, mi chile, Como ahí al está. Ronaldo creo que le pagan O ese cabrón 40 millones. Ese cabrón de respira un euros y la segundo y ya son 100 Ah, millones. entonces dice, fíjense nada más, mientras que estos cabrones cobran en promedio los más altos, unos 40, 30 millones de pesos ahí Bueno, cada no, 2 por lo meses, bajito. 3 meses, un científico gana 30,000 pesos Hombre, es al una- mes, 20,000 pesos al mes, Es cabrón. una mentada de madre. eso, Fíjate mi nada chile. más. Dice, por eso ahora, cabrón, que quieren descubrir lo del COVID y la chingada, pues vayan y pregúntenle a estos cabrones que cobran tanto dinero, Hombre, pues que tanto. hagan una pinche vacuna. Hombre, Digo, oye, tanto. tienes razón, cabrón. Fíjate No, la sociedad, la cómo vacuna es la que pensamos. nos dan a nosotros. Así es, cabrón. Bueno, pero es una pinche reflexión nada más de este pinche Ay. programón para Ay, que pero usted la ahí costumbre, Chile, la costumbre. se la quede ahí a la mitad y vea cómo la mueve. Bueno, ¿qué pedo con el tercer partido? Hombre, el ¿Qué tercero pedo? ¿Qué contra pasó? Puma. Échenle el video para que veamos el resumen. A ahí, ver, mi ¿qué pasó güey, contra arriba. Pumas? Se va a asistir el Cuchitril tanto como en otras Empieza el oportunidades. partido. Estamos cansados. A esto Ande, qué pues, bola. ánimas y así Dos, sea. Dos toques. Y pum, que dice, pues ya cabrón, vamos, se dijeron los acabó. pruebas, se acabó Y la eso es fiesta todo. 0-3. Cabrón. En la madre, eso es todo. Creo que me faltó un pedazo ahí del partido a mí. Oye, No, oye, no, pero- ¿qué pido? Espérame, me habla. Eso fue lo más importante. Inicio y final. Hombre, con razón. No, está bien. Está bien. estamos bien. No, es que estamos en eso de que hay que poner lo más trascendental del pinche partido, cabrón. Hombre, mi chico. Y en este partido contra Pumas, la verdad, y da pena, cabrón. Como decía por ahí el Héctor Real, el carnal del Güero Real, que aunque vino por aquí a darse unas pinches visitas por acá, bueno, decía el Héctor Real, en la madre hasta me duelen los ojos cuando ves partidos No, de no, estos, cabrón. no, me da- Aquí no nada más te duelen los ojos, te duelen la cabeza, güey, te da sueño, güey. O sea, pinche fútbol, qué impresión
es esto de ver un fútbol tan mediocre? No sé si nomás y que no podamos expresarlo así de No sé si repente. nomás están pateando el balón ahí para cobrar las regalías y los patrocinios y todo el desmadre, nomás por cumplir, yo creo, así de pelado. Pero te das cuenta que no, en medio de todo este simulacro de fútbol, cabrón, de buen fútbol, vemos cómo todas estas gentes que están dentro de lo que es el negocio del fútbol, lo que son las cerveceras, güey, las casas de apuestas, no, las esas son las que televisoras, güey, los gobiernos del estado, ¿verdad, Quirino? Y No, todos me- esos cabrones que están en eso. Me estás Oye, oyendo. Casinos. los No, casinos, sí, o sea, eso- y todos ellos hablan no, el fútbol, cabrón, vamos a echarle el fútbol, vamos a y ya viene, cabrón, la Copa de Oro y la selección y la chingada. Bueno, ¿de qué se trata este pinche sueño guajiro si estamos viendo un fútbol tan mediocre No, y tan lleno Te de pone- todo tipo de Oye, chantajes y la Se ponen chingada? más chilos los partidos ahí de la fuerza ahí de los viejitos ya ahí en los barrios, la neta. Así es, No, cabrón, qué así es. Eso sí juega. No, hombre, eso no, sí no, juegan, no, se eso sí meten ahí. juegan. Bueno, Se pero cabronan, pistean, pero pues allá. Pero ya que estamos en todo esto, de todas estas inercias y todos estos que están dentro de lo que es el negocio del fútbol, como lo que estamos diciendo, pues vamos a platicar de algo que la neta, también es de fútbol, aunque quieran decir, no es cierto, güey, eso debería de ser allá en la fiscalía y con No, otros ni cabrones. madre, eso No es también. cierto, cabrón. El caso Billy Álvarez de Cruz Azul tiene que ver con el fútbol, tiene que ver con la administración del fútbol y tiene que ver con la pinche Federación Mexicana de Fútbol. Con la Y federación. tiene que ver con todos esos pinches negocios oscuros que penetran en el fútbol y cómo les gusta a algunos Y puro de esto. sacarle un chingo de jugo a todo esto. Así ¿Cómo es. está el pedo del Billy Hombre, Álvarez? sí le mira, fíjate. El Fenesut se metió a investigar, cabrón, la neta, el pinche Fenesut se metió a La investigar. neta, ahí les va, mire. Dile a la clínica. Luego es que se emitiera una orden de presión contra Guillermo Álvarez Cuevas, alias el Billy Álvarez, o sea, el presidente ahí de la cooperativa Cruz Azul, así es. Por delincuencia organizada y operación de recursos ilícitos, diversas figuras de ámbito deportivo y cooperacista de Cruz Azul han firmado información a los medios sobre los conflictos de intereses y dispuestas internas que existen en la institución. Lo que encendió las alarmas entre los aficionados de la máquina fue lo que declararon Baltasar Aventaño y Vicente Reyes, dos cooperativistas de Cruz Azul, que aseguraron saber la razón por la que el equipo no ha ganado un título en los últimos 20 años. Espérense, cabrón, espérense. Yo sé que el pinche Fenesut tiene un chingo de léxico y habla como pinche, ¿cómo se llama la de aquí? ¿Perico? No, cabrón. Como burro. el cuerno de chivo, güey. Este güey habla como cuerno de chivo. No sé, bueno, el pedo es que esto del Billy Álvarez, dentro de la cooperativa Cruz Azul, cabrón, pues le están poniendo el dedo dos cooperativistas, Así dos es, personas sí. que están dentro de la cooperativa, son los que están diciendo todo esto del Billy Álvarez. Ahora sí, échate esa segunda parte que Chequen nomás investigaste. ahí. Reyes, o sea, Vicente Reyes demostró documentos de un seguro bancario que le pagaba a Cruz Azul cerca de 40 millones de dólares. Son como 900 millones de pesos. Si no ganaba ninguno de los dos torneos Al año, que este es un se seguro al disputan en la año. Liga MX. Y luego dice, ahora sí va a ser campeón el Cruz Azul, exclamó Vicente Reyes. Y él reveló el presunto negocio millonario de la directiva. Hubo un reaseguro de 40 millones de dólares y perdía Cruz Azul cada temporada. Eran 20 por esa madre de temporada, ¿no? Y se llevaba $1 millón y ganaba. Es un reaseguro ¿de cuál quieres? Pues unos, ¿qué De será? Banorte. No, deja tú de Banorte, o Bueno. sea, de la aseguradora acá del banco. O sea, Banorte, vamos por partes, como dice. Dijo el caníbal. Vamos por partes, ¿no, cabrón? O sea, exclamó que había un resguardo de 40 millones si perdía Cruz Azul La final. la final, ¿no? Sí, mi chile. Entonces, vamos viendo cuántas finales perdió Cruz Azul, El cabrón. Cruz Azul en los últimos 20 años ha perdido 5 finales. 5 finales. De a 20 millones de dólares. Imagínense, Con 100 cabrón. milloncitos de Son dólares. 100 millones de dólares. $100. Hay que ir viendo esto de Banorte, cabrón. ¿Quién es Banorte? Porque dices, bueno, pues es una institución bancaria, la chica. No, No, ni Banorte madre. son los Han Ronk. Así es. Y los Han Ronk son los dueños de Caliente. ¿Quién es Caliente? Caliente es una pinche casa de apuestas que es la que tiene al fútbol de los tanates, porque todas las pinches camisetas y Ni logos más ni y la menos, chingada ¿no? sale en caliente, sale caliente luego y no ya- se me calienten todos aquellos güeyes que no quieren ni pensar más que en otras chingaderas. Quiere decir
que sí hay conflicto de intereses. Esos bueno, güeyes de la sí. Federación Mexicana de Fútbol dicen, Mira. es que no hay conflicto de intereses. Mira, puro billetitos de esto, mira, ay. El dueño de este pinche negociazo que es la empresa es tan caliente, tiene equipos de fútbol, los Cholos de Tijuana, y aquí decía que Dorados de Sinaloa, aunque ya según le están dando un patadón en el trasero, pero si tiene equipos de fútbol y le está pagando una prima, una compensación a Cruz Azul por perder las finales, es decir, o sea, gana $1 millón si gana una final, y si pierde la final, 20. le dan $20 millones. Y la madre, pues, y ahora dicen, pero ¿qué tenía que pensar el Billy Álvarez? No tenía que pensar mi madre. Pues si le estaban dando 20 millones, se llevó $100 millones, se llevó en esas 5 finales. ¿Dónde está la Federación Mexicana de Fútbol? ¿Y dónde están todos esos güeyes de Televisa, TV Azteca, ESPN, Fox y la chingada? Que siempre andan diciendo que no, el fútbol, no, es un deporte chingón y hay que apostarle y le presto 400 varos para que se lleve una máxima de no sé qué chingado. No, entiendo pura de las pinches esas apuestas, ¿no? No, pero ahora, Pero ¿qué pedo? ¿Qué sigue en eso? con esto, mi chile, ¿cómo se confirma lo que por muchos años Carlos Alberta, ahí un buen periodista ahí deportivo, hasta el mismo Hugo Sánchez decía, no, pues que sí había amaño de partidos, José Ramón Fernández, luego David Faitelson, inclusive, pues ahí lo ven en el intro acá de nuestro pinche programón, ¿no? Ahí donde dice, ¿ha habido arreglo de partidos? Claro que sí, ha habido arreglo de partidos. Es decir, esto de que decían que había arreglos de partidos y que estaba amañado todo esto de los partidos y la liga de fútbol de primera división en este país, lo estamos... ¿Por qué? Porque esta gente es de la cooperativa Cruz Azul, o sea, está dentro de la cooperativa y ellos están diciendo con pruebas a nivel nacional que esto sucedió. Entonces, ¿qué quiere decir? El Carlos Alberto no estaba tan loco, güey. La neta, hay que ir por él al manicomio porque lo mandaron al manicomio, el pobre Carlos Alberto, cuando decía, no, ni madre, pinche fútbol es más corrupto que cualquier gobierno y la chingada. No, es que la neta, tú sabes que estas madres rugen por todos lados. Y ahora ¿qué va a pasar? ¿Qué va a pasar cuando...? Pues va a quedar cumplir el Cruz Azul, yo no dudo. Pues yo creo que... Con razón, cabrón. Pues con razón va ahí va arriba, cabrón. Primero, pero ahí va arriba. Y según el Pumas, si ganabas, iba a la punta de la tabla. Ahora, vamos diciendo... El Mazatlán en el número 15, cabrón. Así es. ¿Qué dijo Palencia cuando llegó acá a tierra sinaloense? No hay pedo, no. Nosotros vamos a estar entre los primeros 10, cabrón. Sí. Y la madre, entre los primeros 10 y están en 15, cabrón. En la tabla de abajo. Y la tabla, bueno, no sé. Exactamente, hizo muy buen punto entre la tabla para abajo. No sé cómo de abajo para chingados arriba. lo iban a... Muy buena esa, muy buena. Bueno, Hombre, mi chico. hablando de todo este desmadre de corrupción y que anda el fútbol mexicano por los suelos y la chingada, pues vámonos aterrizando acá, cabrón. Pues ¿qué otra cosa nos podría pasar? Aterrizó la red. Acaba de salir, cabrón, el contrato entre Mazatlán FC, que antes era el Atlético Morelia, y Quirino Ordaz, porque no podemos decir el gobierno del estado o nosotros, porque nosotros ni tomaron en cuenta, les importó una chingada. ¿De qué se trata este pinche contrato? Mira, mi Chile, para empezar, con esto, el contrato se firmó el 22 de julio del presente año. Bueno, espérame, tengo que hacer esta señal. 2 días antes del inicio de la liga. Porque se decía, y bueno, No, hombre, porque oye, estaban llorando los del Congreso. Fíjense nada más, ¿no? Fíjense nada más cómo está este desmadre, ¿no? Sale la Graciela Domínguez y Marquito Lagrimita. y Marquito Lagrimita Zazueta y por supuesto la Geraldine Bonilla, el burro que tocó la flauta, salen a decir, oye, en la madre, pues no nos han avisado, no existe ningún convenio, ni contrato, ni la chingada. Y fíjense nada más, dice la Federación Mexicana de Fútbol, el Enrique Bonilla, dice, están actuando ilegalmente, porque para darles ese traspaso de Morelia a Mazatlán, debe de haber un convenio. No, pues no existe convenio. Eso decían, cabrón, el 22 de julio, donde según estos güeyes estaban firmando ese convenio. No, hombre, no. Y ahí está grabado. Si no, métanse ahí a las pinches redes sociales y van a ver que ahí está grabado que esos cabrones andaban diciendo que no había convenio. Oye, no, y le pudieron haber puesto
el 23 de julio a las 23:59 horas y no haya pedo un día antes nomás y ya. No, bueno, Pero- el Fenesfut se la sabe de esas, Pero, cabrón. a ver, sacando Es más, cuentas- el otro día lo vi firmando un pinche documento de 1993 que los Sí, no, cachirules pues y esa la nomás hace chingada. volada. No, de 1989. Ay, fíjate, 89. todavía se andan firmando, fíjense nada más ahí en la Federación Se Mexicana. echa la poderosa ya con eso, Michel. Bueno. Oye, pero ¿qué trae este pinche contrato? A ver. Ah, fíjate nada más, cabrón, fíjate nada más, ¿no? El contrato, y la madre, ya se me perdió este desmadre. A ver, parte 3, mi chile. parte 3, y la madre. Hombre, a ver, yo que no me lo. Ah, no, aquí está. Está bien, No hay pedo, y bueno, a todo mundo le puede pasar, Ya se ¿no? le cruzan los Bueno, cables, 2 días antes, lo que dijo el Fenesfut, el gobierno del estado firmó contrato con la empresa Atlético Morelia, Sociedad Anónima de Capital Variable, para darles la administración, uso, explotación, comercialización y dar mantenimiento del estadio de fútbol de Mazatlán. También se indicó que la empresa deberá invertir en eso. Pongan atención, porque Esto está cabrón. Y está de risa, no, está de risa. y estos van a decir, no, es pura pinche saliva y inventaron esos cabrones. No, esos cabrones, así es, cabrón, así es, ¿no? Dice, en esos 10 años, un monto de 70 millones que podrán gastar en el estadio o las escuelas de fútbol, 7 millones por año. Si estamos diciendo que nosotros le pusimos, vamos, hasta ahorita, porque se supone son 20,000 butacas y en el pinche contrato dicen que son 26,000, o sea, todavía nos falta ponerle Así es, mi chico. casi 6,000 Ay, butacas, mira, ¿no? Todavía nos hace falta ponerle lana. Bueno, si le pusimos 700 millones de pesos y estos güeyes van a poner 7 millones de pesos, entonces quiere decir que le están poniendo el 1%. 1% no tienen vergüenza. Y al año, y le están diciendo que le van a invertir a unas canchas, o sea, a un complejo de canchas que todavía no están y vamos a hacerlas Así al es. lado del estadio. O sea, pura madre que van a poner algo. Yo a quien sea, cabrón, aquí aviento, aquí este reto. Raya. Hasta el letín calcetín, cabrón. Ya ven lo que dijo aquel güey del Hartelú que puso lana y que yo dije no puso lana. Bueno, también fue el güey ese fifí. El pedo es que estos cabrones no van a poner un quinto. Nosotros vamos a poner esos A la bola pinches de 70 cristal. millones dentro de toda esta complejidad que tiene el contrato. Síguele, mi Oye, Félix. mi chile, pero mira, ¿sabes tú qué incluye ese contrato por los 10 años? ¿Qué nos van a dar? Fíjate, a cambio Tenemos. de un palco, Y- ¿De uno? 2 espacios de y estacionamiento la madre. para el gobierno del estado, ¿no? Ah, Así como 400 boletos Bueno, gratis. esos dos estacionamientos, uno Hombre. es para el Quirino y otro es para el químico, para el no, químico. para el químico. Y toda la raza que vaya y chingue a su. Ah, bueno, pues sí es cierto, ¿no? Así mero, mi chile. A ver. Y sobre los 400 boletos, estos tendrán que ser entregados para propiciar la asistencia de deportistas locales, niños y jóvenes de bajos recursos, así como a las personas vulnerables. Los más vulnerables son los trabajadores del ayuntamiento, oye, del gobierno. Ahí se los van a dar. A Y Wilson. 400 boletos De de 20,000 o 21,000 boletos. Van a dar 400 boletos para dárselos a su clica. Hola. O sea, Así fíjate es, nada ni más, cabrón. más ni menos. O sea, todavía tenemos que invertir 70 millones en canchas que van a quedar al lado. ¿Para qué? Para que Hombre, ellos mi chile. se nutran de todo el talento sinaloense y lleven, según ellos, jóvenes a primera división. Que no Ay, entendemos. mi chile. Digo, la neta, que no se entiende, cabrón. Lo mismo, o sea, es el Haz de mismo cuenta, pinche camino. de cuenta, dijo el otro. Pero bueno, en el contrato también se indicó que el Ejecutivo Estatal podrá usar 2 veces al año el estadio para eventos de beneficio o interés social. Ya me vi ahí en un pinche evento de campaña ahí en el estadio Mazatlán. Oye, Fenesfut, Oye, pero espérate. vamos a acordarnos, los cabrones que tienen un poco de memoria, sí, allá con el Chuy Valdés. No, el Chuy Aguilar, oye, ya me estoy Chuy confundiendo. Aguilar. Bueno, es que es lo mismo, a lo mejor los dos estuvieron Es ahí igual, es en igual, el chocolate ese y la chingada. Bueno, el pedo es que cuando fue la campaña para la gobernatura del Chuy Aguilar, ¿dónde creen que cerraron la A ver, campaña, ¿dónde? mis ¿Dónde? amigos? Pues la cerraron aquí en el estadio de Dorados, cabrón. por eso En un digo. partido de primera división entre Dorados y los choriceros del Toluca. Hombre. Y llega el Herrerías, cabrón, llégale. ¿Y qué pedo? Oye, güey, todos están de rojo. Porque el Choy Aguilar, su color era rojo. Ah, Wilson. Y llegó y vio todos llenos de rojo. Oye, yo no sabía que había tanta afición del Toluca aquí en Sinaloa. No te equivoques, cabrón. Hombre. Todos
todos estos güeyes son acarreados porque es un mitin político, cabrón. Es lo que es un mitin político. hombre, mi chile. Los pinches boletos se regalaron, se hizo un desmadre. En fin, como se hace normalmente en todo esto de la corrupción y Oye, la mi chile, le ponemos un Kraken y nos regalan un coralillo estos cabrones. Oye, ve nada más. Ve nada más, es cierto lo que dice. No se pasan de lado, Nos regalan, vatos. un pinche Oye, como diría pescadillo. la doñita, no tienen educación a la vez. Ah, pues es cierto, No, sí es cierto, tienes razón, cabrón. Tu hombre estaba leyendo esta madre y rayándomela, entonces decía, vete ahí, tú. Oye, ¿y de cuánto estamos hablando? ¿Cuántos años se van a aventar estos cabrones? Se supone que 10 años de contrato, mi chile, ¿cómo la ves? 10 años de Sí, contrato. ahí para el Fíjate 2030 nada sí más, estamos cabrón. todavía, hijo de Pero la lo que no saben que dentro de esta misma serie, cabrón, de cláusulas y la chingada, ahí se dice que los primeros en opción para poder seguir chingándonos ahí con ese estadio, pues es el mismo equipo del Morelia FC o Mazatlán FC, como se llame, cabrón, y que puede pasar el tiempo que quiera hasta que ellos decidan, cabrón. Decidan si se quieren quedar otros 10, 15 años, no sé, los años que a ellos les convenga y ya hagan. Oye, está como dorado, entonces Ya que está está tomando, pensando. la siguen pensando esos cabrones, tienen como un año ya sin contrato. Es que por eso están diciendo, cabrón. Fíjate nada más, mi Chela Domínguez, ¿Qué le importa? mi burro que tocó la flauta y todos esos güeyes del Congreso, aquí tienen un pinche problemón, cabrón, porque no nada más es el estadio de Mazatlán, son todos los demás estadios, cabrón. Todos los demás estadios están en la misma situación. Y si no dicen nada, si ellos no salen a decir algo, pues entonces quiere decir que igual que con el Odebrecht, cabrón, ahí han de haber dadole una buena lana a los legisladores, o digan si no, cabrón, porque como se manejan las cosas ahorita estamos viendo, pues por algo no dice nada, cabrón. No. Es lo que yo me imagino. Oye, Chile, cabrón. Habrá que esperar. Habrá que esperar. Ya casi pues no, porque ya no está acabando el tiempo. ¿Qué crees que hay un rumorcito por ahí, mi Chile? A ver. Que el próximo año Dorado puede comprar la filial del Puebla. ¿Cómo ¿Ah, ves? sí? No, hombre, cabrón. Para regresarle un poquito a lo que se robaron aquella. No, pues sí, está documentado, cabrón, que Dorados le vendió la final al Puebla, llegaron a primera división, pues ahora yo creo que quieren hacer el mismo business. Por ahí está el pero rumorcito aquellos ese, güeyes Chile. dicen, no, mejor me lo compras y que todo el mundo lo sepa, cabrón. No se puede esperar otra cosa de este pinche grupo de empresarios que siempre están buscando cómo lucrar. Y lo que quieren hacer, me imagino, es volver a las andadas. Decir, oye, güey, si aquellos güeyes les están regalando, bueno, hasta la conciencia de los sinaloenses, pues a nosotros también nos tienes que regalar. El pedo aquí, la neta, el pedo aquí es de que pues, la raza no dice ni madre. La raza se de cuenta que la hipnotizaron estos cabrones porque, oye, que se están chingando 700 millones. No hay pedo. No hay pedo. Oye, güey, que vas a poner otros 70 millones. No hay pedo. Vamos a ir a pisear el estadio ya, en ¿no? la madre. Bueno, ya vámonos de este pinche programa. Lo bueno. Lo bueno, lo malo y lo feo. ¿Cuál fue lo bueno? Lo bueno es que el torneo va en chinga, mi Chile, y se va a estar acabando en chinga de tremenda porque ¡Qué bueno, cabrón! Hombre. ¡Qué bueno, cabrón! Ahí sí tienes razón. Hombre, va en friega esto. Lo malo. Lo malo. ¿Qué creen que es lo malo? Pues este pinche business del Vini Álvarez, teniendo a la cooperativa Cruz Azul y al equipo Cruz Azul como su pinche negocio personal, cabrón. Ahorita se está viendo toda la podredumbre de los equipos, sobre todo estos que han estado lucrando con la afición, con el mismo fútbol. Y que lo peor de todo es la desilusión, cabrón. Imagínense la desilusión de todos esos aficionados celestes, cabrón, que ahorita están sabiendo por qué chingados no han ganado 5 finales, cabrón. por eso, porque eso es lo peor. Eso es lo peor, 100 cabrón. millones de dólares tenía ahí guardaditos el vato. Y lo bueno, lo malo y lo feo. mi Lo Chile. feo. Lo feo. Lo feo, pues, ¿qué otra pinche cosa? Este pinche contrato amañado, cabrón, en el cual, pues, le están regalando absolutamente todo el patrimonio de Sinaloa a estos cabrones
de TV Azteca al Salinas Pliego. Salinas Pliego. Le dicen agárrate y vete por donde quieras, padrino. O como dicen, no papi, agárrele de donde quiera. Ay, Mira, hay de todo aquí, agárrese Ay, lo que modroño, quiera. el otro. Así está, y eso es lo que nos está cargando la chingada. Pues eso fue todo, Chile, por este programa. Pues ya vio, Este cabrón, pinche ya programa, vio, oye. pinche programa. Pues hay que hablar de fútbol, pues esto es fútbol, cabrón. Así es, Cuando chica. haya que hablar de fútbol en la cancha, que valga la pena, No, téngalo sí, por no, seguro, créanlo. cabrón, que vamos a hablar del fútbol en la cancha. Abuelita de Mientras Batman. tanto, pues habrá que mantenernos vivos de alguna u otra Así es. manera, cabrón. No, bueno, este pinche programón se acabó. Recuérdelo, cabrón. Comparta. Nosotros nos la rifamos por ustedes, cabrón. Rífensela Ustedes por rífensela por nosotros. nosotros. Comparta este pinche video. Vámonos riendo mucho a la Chile, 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 ole, ole, ole. Chile, Chile, ole, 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 ole. Chile. Veamos qué chingón nos quedó este estadio. 700 millones de pesos le invertimos. Allá se va a sentar el Quirinón y el Salinas Pliego. El estadio es nuestro, el equipo es de ellos. Se los vamos a estar recordando a esos cabrones. Dominamos el balón como dominamos la sátira y la crítica. Ahora, en el fútbol, en nuestro rancho sinaloense, los tenemos vigilados. Corrupción e impunidad, te vamos a despedazar. La Chile señal pa' la banda.